Раштавӑн улттӑмӗшӗнче Хусанта халӑхсен хушшинчи Филармониада фестиваль уҫӑлчӗ. Сумлӑ ҫак уява Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамбль те хутшӑнать. Тӑхӑр кун хушши Габдулла Тукай ячӗллӗ Тутар патшалӑх филармонийӗнче тӗнчери тӗрлӗ кӗтесре пурӑнакан артистсем хӑйсен иксӗлми пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Анатолий Шутиков ертсе пыракан тутар халӑх инструменчӗсен оркестрӗпе пӗрле 21-мӗш ӗмӗрӗн тенорӗсем арт-проект, СССР халӑх артисчӗ Лев Лещенко хӑйӗн юбилейлӗ концерчӗпе, Джейми Дэвис паллӑ джаз-баритонӗ, Файзи Гаскаров ячӗллӗ патшалӑхӑн ташӑ ансамблӗ тата ыттисем те. Чи сумлисен йышне пирӗн тӑван Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ те кӗнӗ. Ансамблӗн илемлӗх ертӳҫи тата тӗп дирижерӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ Юрий Васильев куншӑн питӗ хӗпӗртет. Хусанти тутар патшалӑх филармонийӗ кашни ҫулах пирӗн тӗнчери халӑхсен искусство фестивальне ирттерет. Кӑҫал ӗнтӗ вӑл улттӑмӗш хутчен пулса иртрӗ. Ку филармонийӗн ӗҫӗ яланах тӗрленӗ, ҫавӑнпа та фестиваль программинче тем тӗрлӗ коллективсем те, тем тӗрлӗ жанрсем те хутшӑнаҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ халӑх искусствипе ҫыхӑннӑ жанрсем те, эстрадӑпа джаз коллективӗсем те, пирӗн коллектива вӗсем пӗрремӗш кунне панӑ та, ҫавӑнпа вӑл питӗ ответ яваплӑ концерт пулчӗ теес пулать. Эпир ӗнтӗ ӑна малтанах вӑл пӗр-ик уйӑх маларах каласа хунӑ уже вӗсем пире. Ҫавӑнпа та малтанах турра ертсе патнӑ туса, паллах, тӗп вырӑнта пирӗн чӑваш халӑх искусствипе тата чӑваш композиторсен хайлавӗсем пулчӗҫ. Ташӑсем те нумай пулчӗ ӗнтӗ. Вӑл пирӗн хамӑр халӑхӑн искусствине тӗплӗн, анлӑн, йӗркеллӗ кӑтартма пире май пачӗ. Филармониада фестиваль ҫулран ҫул хӑйӗн йышне пысӑклатсах тӑрать. Унта кашни ушкӑн хӑйӗн пултарулӑхне туллин кӑтартма пултарать. Артистсем сцена ҫинче 5-10 минут ҫеҫ мар, пӗр сехет ытла та куракансене савӑнтарчӗҫ. Паллах, ҫак телейлӗ самантпа Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ те усӑ курчӗ. Вӗсен пултарулӑхӗ питӗ килӗшнӗрен куракансем хӗрӳн алӑ ҫупрӗҫ. Кӳршӗри республикӑрисем пӗтӗм халӑх пултарулӑхӗн фестивальне кӑҫал питӗ мӑнаҫлӑ ирттереҫҫӗ. Ара, вӑл хӑйӗн юбилейне палӑртӑвать-ҫке-ха. Тата Габдулла Тукай ячӗллӗ Тутар патшалӑх филармонийӗ 75 ҫул тултарни пирки те манар мар. Филармониада фестивале кайса курма пурин те май пур. Хальхи вӑхӑтра сцена ҫинче ытти халӑхӑн юрри-ташшисемпе хайлавӗсем янӑраҫҫӗ. Уяв вӗҫлениччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Вӑл раштавӑн 14-мӗшӗччен пырать. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Антон Алимов.